Ema ho defisiénsia iha Timor-Leste husu sidadaun hotu no governu atu hapara diskriminasaun no prepara fasilidade inkluzivu adekuadu, tuirmai ema ho defisiénsia sira-nia opiniaun. Ha'u-nia sentimentu ba selebrasaun loron ida ohin katak ha'u sente kontente. Ha'u sente kontente tanba ha'u haree ita-nia maluk joven sira, ita-nia maluk defisiente sira hanesan atu haksolok hamutuk ho ita, maibé sira sente hanesan sira-nia an defisiente mós, maibé sira nafatin kontribui ba nasaun ho kriatividade sira ne'ebé mak sira iha. Ha'u-nia esperansa ba governu sira karik di'ak halo fatin di'ak ida ne'ebé mak ba ita-nia maluk defisiente sira, atu nune'e sira bele iha fatin ida atu halibur hamutuk iha ne'ebá hodi espresa ou sai buat ruma ba públiku katak sira mós bele. Di'ak, nu'udar ema ho defisiénsia, i haksolok tebes, i tinan-tinan sempre selebra loron ema ho defisiénsia nian. I loron defisiénsia ida-ne'e mundiál, i ita sempre halo selebrasaun hodi akumula ema ho defisiénsia sira iha sosiedade nia leet. Hodi hatudu katak ema ho defisiénsia sira-nia talentu barak tebes ne'ebé mak subar hela. Entaun ho selebrasaun ida-ne'e, ita lori ema ho defisiénsia sira mai iha Palásiu Prezidente, selebrasaun loron mundiál ida-ne'e, hodi hatudu saida mak ema ho defisiénsia halo. Maske sira subar hela maibé ema barak seidauk haree. Entaun ho ida-ne'e, ho ámbitu selebrasaun ida-ne'e, ita lori ema ho defisiénsia sira mai, hodi hatudu ba sosiedade, ba povu Timor-Leste, ba governu, ba prezidente katak ema ho defisiénsia mós bele halo buat barak no kontribui dezenvolvimentu ba nasaun. Sentimentu ba loron ida ohin sente importante tebes, nu'udar ema ho defisiénsia. Orgullu tanba Timor-Leste mós ratifika ona Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiénsia, i mundu internasionál ne'e mata katak Timor-Leste mós bele, nu'udar ema ho defisiénsia, orgullu tebes ba selebra loron dia 3 de dezembro ne'e, hodi festeja ami defisiénsia la hanesan uluk katak ami iha kotuk, maibé ami ohin loron modernidade, modernu tebes, ami bele partisipa iha hotu-hotu. Ida-ne'e sente orgullu tebes i agradese ba komisaun i ba sira hotu ne'ebé organiza eventu ida loron. Sente kontente tanba ohin loron defisiénsia, halibur kolega defisiénsia. Husu ba governu sira, hanesan matan mós ba ema ho defisiénsia ne'ebé agora seidauk asesu ba edukasaun, no balu ne'ebé hela iha área rurál. No, hanesan governu sira bele halo hanesan be eskola ka hanesan iha fatin sira-ne'e tenke halo be asesibilidade ba ema ho defisiénsia kadeira roda sira bele asesu. Ha'u sente kontente tanba bele partisipa iha loron mundiál ba ema ho defisiénsia. I obrigadu barak ba governu, ba mós ba sosiedade tomak ne'ebé mak ohin loron selebra ha'u-nia loron mundiál ne'e. Husu mós ba governu atu buka tuir nafatin ba ema defisiénsia ne'ebé iha distritu, iha aldeia ne'ebé mak seidauk bele foti dadus kona-ba ema defisiénsia, nune'e bele mai partisipa hotu. Tinan oin bele mai partisipa nafatin. Ha'u-nia la mana, hakarak sira bele tau nafatin ami-nia direitu iha sosiedade tomak, iha governu, iha ba. Reportajen Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post.